Les ptios matineux sont déjà par les chemins. Et dans le mallette, de grosses toiles bleues qui dansent et se berlancent en le tapant le cul, ils portent des livres à côté de le pain. Le matin est joli comme 36 sourires. Le soleil est doux comme les yeux des bêtes. La vie ouvre aux ptios son grand livre sans lettres, où ce qu'on peut apprendre sans la peine de lire. Oh, les pauvres ch'tios livres que ce des mallettes. La moisson est mûre et les blés sont blonds. Ils penchent vers la terre comme les tâcherons qui les ont fait venir et les abattront. Ça sent la galette au fournil des riches. Et sur la route passent des tireux de pieds de biche, les chiens de troupée qui vont au pâtis, les moutons hitous et les messes barbies frayent et s'enterlichent au long des brémailles, malgré que les bargés se soient un bouquis un soir d'assemblée pour une garçaille. Dans les haies d'aubier, quand sont roses et blanches, les moineaux s'accouplent à tout bout de branche, sans se douter que les hommes se marient devant le maire. Et il s'égosille à quérir au drôle l'amour, que l'on rechite des livres de l'école, quasi comme une chose qui serait pas à faire. À l'orée du bois, il se trouve une grande croix, mais les pépéiers sont plus grands dans le bois. Le fosséieux en cave un mort sous une pierre. On baptise au bourg, les cloches sont claires, et les vignes poussent vartes sur l'ancien cimetière. Oh, les pauvres ch'tiolives que ceux des mallettes sont sement pas foutus de vous entrer en tête. Et dans ce ticket-là, y a de quoi s'emplir le cœur. À s'en emplir le cœur, on deviendrait des zooms, ou méchants, ou bons, n'importe ben coum. Mais vrai, comme la terre en friche ou en fleur, le soleil qui fait vivre, ou la foudre qui tue. Et franc, aussi franc que la franche nature. Les ptios marchaient de leurs petites pattes si bas qu'au-dessus des lopins de seigle et de luzarne, grise comme une prison, haute comme une caserne, l'école est devant eux, qui le bouche le chemin. Le maître d'école les fait mettre en randouignon et vire à la tête comme un général. En retenue là-bas, c'ti qui pivote mal. Ça, c'est pour le cougner au métier de troufion. On rentre dans la classe, où ce qu'il n'y a plus de bon Dieu, on l'a remplacé par la République. De dessus sous une estrade, le maître leur explique que ce qu'on y a expliqué quand il était tout comme eux. Il le compte en bio, les tueries de l'histoire, et les ptios n'entendent que gloire et victoire. Il dit que le travail, c'est la liberté, que le peuple est souverain puisqu'il peut voter, que les loués qu'instrumentent nos bons députés sont respectables et doivent être respectés, qu'il faut payer l'impôt. Monsieur, j'ai envie. Non, parce que ça vous arrive trop souvent. Il veut démontrer par là aux enfants qu'il y a des règles pour tout, même pour les vessies, et qu'il faut les suivre déjà dès l'école. Il pétrit à même les petites cervelles molles. Il rabat les fronts têtus d'une calotte.
Ivars sous encre, sur les fraîches menottes. Aimante, fouéreux au sortu de ses bancs, les ptios sont plus bons qu'à ce qui les attend. Ça fera, dès qu'on se crie de jour de révision, traînant le drapio par tous les bordels, des soldats à foutre au goule des canons, pour si peu que les gros aillent un de la querelle, des bûches en grippe aux dents des machines, des bons citoyens à jugeote doué, poussent de bulletins de vote et crachent d'impôts, des cocus devant l'église et la louée, qui baveront aux lèvres des pauvres gourgandines, des honnêtes gens, des gens comme il faut, qui kerveront, serrant le magot d'un bas de laine, sans voir les étoiles qui fleurissent au ciel, et la vrille en fleurs aux quatre coins de la plaine. Lit, le vieux maître d'école, au fin bout de ses jours, aura les cheveux blancs d'un déclin d'âge pur. Il sera ensarré de l'estime de tout le bourg et touchera les rentes du gouvernement. Le vieux maître d'école ne sera pourtant qu'un grand malfaiseux devant la nature.